Pamiarsa, rahina Sugihan Jawa miwah Sugihan Bali pinaka édan ri sajeroning nyanggra Galungan. Nemonin rahina Wrespati Wage Wuku Sungsang, umat Hindu ring Bali katahnyané ngamargiang rahina suci Sugihan Jawa. Kruna Sugihan mateges panyucian, tur Jawa rauh saking kruna jaba sané madué artos sisi. Rahina Sugihan kapercaya kaanggén galah nyuciang angga ring sekala miwah niskala. Rahina Sugihan Jawa kamargiang nemonin rahina Wrespati Pon Wuku Sungsang, duké riin, leluur Bali ngamargiang Sugihan Jawa malarapan ngaturang banten prabuan miwah prasista durmanggala sané matetujon nyuciang angga miwah keluarganipun, rumasuk sarana upakara sané kaanggén ring Sugihan Jawa. Selanturnyané, ring rahina bénjangnyané umat raris ngamargiang Sugihan Bali. Cutetnyané, antuk nyuciang angga nglintangin tapa semedi wiadin parilaksana sané luih, inggihan sarana panyucian utawi pabersihan, katahnyané umat ngamargiang upacara prabuan utawi marerebu. Ring pamarginnyané, prabuan kamargiang anutin désa kala patra soang-soang. Ring sajeroning nyanggra Galungan, kaptiang umat sida ngwéntenin kahanan angga sané bersih tur suci. Upacara prabuan rauh saking kruna rebu, raris mauah dados marebu, ngrebu, sané maunteng, panyucian saking sakancaning kahanan kaon, mangdané sida ning ritatkala Sang Buta Tiga Galungan tedun. Dalam tradisi Bali, tidak ada yang disebut hari raya. Yang ada itu adalah hari suci. Makanya disebut rerainan suci. Mengapa disebut hari suci? Karena hari itu disucikan dengan yadnya, dengan banten, dengan puja dan bakti. Misalnya hari suci Sugihan Jawa dan Sugihan Bali sebagai awal memperingati hari suci Galungan. Kata Sugihan artinya penyucian, dan kata Jawa artinya luar atau lahiriah, dan kata Bali artinya dalam atau batin. Jadi Sugihan Jawa, Sugihan Bali ini adalah hari suci penyucian diri secara lahir dan batin. Nah, ketika Sugihan Jawa datang leluhur dulu ngaturang banten prabuan dan prasista durmanggala untuk mensucikan diri kita dan anggota keluarga, termasuk sarana prasarana upacara yang digunakan dalam persiapan menyambut hari suci Galungan. Dan besoknya pada Sugihan Bali lebih menukik pada penyucian dalam diri dengan tapa atau mengolah rasa yang implementasinya lewat laku membuat tapé. Pangupaya panyucian inucap patut kamargiang ring sajeroning édan nyanggra pangrauh rainan suci Galungan. Juliana, Bali TV.